Kong e khublei phi waroh, ne ka sngi ne liang yong nga wa kwah u e kani ka jingpyntip cha waroh ki khon yong, ki khon khynroo yong ka Ri Lum Jaintia hi. Wa ne liang yong nga khamtam da yoh bian na kini ki chi sngi ar sngi hapoh social media, khamtam yoh jingtoh wa na ka Facebook page ka yong nga. Wa da em ka wi ka training wa daw e ne liang yong nga, wa da sponsor ne liang yong nga, wa khut pyrtuit ki ka sikai kamon u seiñ khih seiñ khan. Tæ kwah u e jingtip ya phi khajuk khajak chaphang yong kani, wa ne liang yong nga hadien wa toh wa da yoh hapoh sor Jowai hi lane hapoh constituency yong nga khamtam. Katni toh ki paidbah hi lane ki khon khynroo yong i toh chem chitom bha ki ha ka kam yoh khih yoh khan. Tæ ne tæ daw khnang wow e ki ka lad lane ka jinghikai wow yeiñ ha ki kjat ki yong ki lane u seiñ khih seiñ khan ki. Tæ na ka liang yong nga da ryngkat ryngkat ka jingpynkhreh wa ki, ka wi ka team ka wow e jinghikai wa kamon e training neibynta wow seiñ khih seiñ khan. Tæ kamwa da yoh i phi jan ha ki social media wa ha kani ka training toh ko 45 sngi ko daw leh ki heitai hapoh Thomas Jones Synod College nadooh ka 6 tarik yong u bnai May. Ka i por iwa 2 kynta donhi chi sngi. Wa ha kani ka training daw hikai ki phi kamon u seiñ khih seiñ khan phi. Nadooh ko identification yong ka i mo, yong ka, i ka business ko kwah phi u sdang, dem tæ u e training ya phi kamon u boon ki bynta heitæ kiwa jingtoh wa kani ka finance, dem tæ kamon u maintain phi ya ka account, dem tæ kamon u pait phi wa toh kani ka business ko wa leh phi ye ko sustain heini ha cha kini ki chnong yong i nem ye. Tæ mut u e ki phi waroh kini ki training, daw em ka field trip ko daw yah ki phi on the spot cha kitu ki bynta ko u pait ko yoh phi yoh da ki khmat ki yong phi kamon execute ya kini ki khih ki kreh. Tæ kini waroh tæ hadien kani ka 45 sngi, kani u leh u man ka hajooh i por kam ka kynja competition hapyrdi neibhah na ka liang yong nga yoh boon ki training kiwa jooh e ka sorkar lane kiwi kiwi ki agency. Tangwa kut kini ki training nga yoh ki khynnah ki yong i lai ki kamwa lai pyndep rukom donhi, yoh kamwa yoh donhi u mih na yung da lai ki, tæ dem tæ em iwan iwan. Tæ neitæ daw ne liang yong nga nga kwah ka u pynman ka di kam chibynta kam ka competition. Wa ne liang yong nga hadien ka 45 sngi kini ki khynnah kiwa ya chim bynta ki daw hap present ki ya ka business plan ki yong ki. Ka business plan ha ki lyngba kini ki training kiwa yoh kini ki 45 sngi, daw present ki ya ka business plan ki yong kiwa toh nga kani ka business kwah u sdang, dem neitæ ha kani ka business kani toh neitæ wan ki bru, dem neitæ ki resources kiwa yoh i pun neini, katwon chi bnai u generate ko ka, katwon hap pynlut i, katwon u pynmih ki, tæ mut kini waroh. Tæ dem tæ daw present ki ya tæ ka business plan ki yong ki, tæ dem tæ na kini waroh yow nongjop uwi lane kawi. Ya tæ nongjop nga na ka liang yong nga u e 2 lak tyngka. Ko man kam ka seed money lane kam ka bai seiñ. Ryngkat ryngkat tæ dem neitæ hajooh i por leh ha kini ki 45 sngi daw wan ki nong e jingklam na liang yong ka sorkar, hei wow khana ki phi ki ki de ki kynja scheme kiwa ye phi u apply ne liang yong ka sorkar. Hajooh i por daw khut i na bank ki kynja loan kiwa ye phi u chim lyngba wow seiñ ki ya kani ka khih ka kreh ka yong phi. Tæ heini leh nalor katæ ka 2 lak u yoh ki ka assure guarantee ya utu nongjop lane ka nongjop wa toh ki ye ki u chim ya ka loan na ka PMEGP, kawi na ka scheme kawa na ka liang yong ka Industries Department da e ko. Tæ ki ye ki da ka assure guarantee wa lada kwah uta nongjop u chim ya kani ka loan, u ye u chim. Dem neitæ nalor kitu ki wym jop leh, tæ i yarap ya ki prepare ki business plan ki yong ki, kiwa lada ki lai ki cha ki bank lane wow apply ya kani ka jooh ka scheme leh, ki leh yow man yow yoh ki kani ka scheme. Katæ toh ka jingmut yong kani ka scheme kawa na ka liang yong nga da pynkhreh o. Tæ ho kwah leh pynche kajak wa na ka liang boon yow da phone, yow da kylli ya nga wa toh i leh manda phone ki tu ki number leh boon wym rap yoh i. Neibhah kam khana i phi katæ toh em bha ka rush. Tæ neitæ daw boon rap jam ki tu ki number, tangwa kyrpad i phi nang yai pyrchang. Tæ daw yoh i phi, neibhah ki tu ki team toh em du ar tylli ki number tæ boon ri yow phone, tæ neitæ phone sien block. Tæ kyrpad i phi nang yai pyrchang, tæ hajooh i por leh kwah u kyrpad i tu ki kam hajooh i por pyntip leh wa toh ha ka Saturday wa Sunday ki pick ki, pdiang ki ya kini ki calls neibhah wa toh da hajooh i por leh daw hap ki u scrutiny, hap check chwa ki tu ki paper. Tæ wa hajooh i por kam da thoh ha katu ka advertisement, ka seat toh ko man limited. Tæ neitæ daw check i, daw pait i ya kitu ki form, ya kiwon kiwon ki khynnah katkam ka jingstad, katkam ka jingya interest yong ki. Tæ neitæ daw tæ ya kitu kiwa da selected candidate i daw phah i ka information. Tæ kitu ki selected candidate kiwa wan, dem tæ join ya kani ka program. Tæ heijooh i por leh kawi na ka jingpyntip kawa emkaam bha toh ka last date wow submit ya ki form yong phi toh ka 4 tarik yong u bnai May. Kamwa da ong ynne nadooh 6 tarik yow sdang noh ya ki classes. Tæ dem tæ kwah u pynche leh wa toh ya kini ki form toh phi hap submit phi online bait. Online bait, tæ sñiawbha katwa ka venue toh hapoh Thomas Jones, tang ka Thomas Jones kam ym em jingtip ko halor ini. Tæ mut ymtoh u lai submit phi ya kitu ki form yong phi hapoh Thomas Jones. Tæ kani toh ka jingpyntip na ka liang yong nga, tæ nga yooluti yow wa kani toh kam ka jingsdang, kam ka pilot project, wa kwah u pait katwon ka jinginterest yong ki khon khynroo yong Ri Lum Jaintia yong i. Hawa u seiñ ya ki kam ki jam ki yong ki lane u yeiñ halor ki kjat ki yong ki. Tæ lada yoo toh kani ka program ha kani ka sien ko nyngkong man ko successful lane ko jop. Tæ dem tæ ha kini ki sngi ko daw wan leh daw thooh lad chooh chooh lang lyngba yong ki scheme ki u phær ki u phær ki u nang pynheh chooh chooh ya ka. Khnang wa ya kitæ ki jingyarap lyngba kam tæ ne ka seed money ko nang ye chooh chooh u yarap boon ngut. Neibhah ne kam ka sien ko nyngkong kam ong man ko kam ka pilot project. Tæ ym ye wa re u e chiboon ngut, hynrei kani toh man ko kam jingsdang, lada yoo u man jop ko tæ daw pynheh chooh chooh ya ka. Tæ neiliang yong nga toh kini toh jingpyntip ki u emkaam, neiliang ki u kwah u e hei jingtoh kani ka scheme.